paragraph 7 pen council election kapidu la pen voter list ka selam apa Allah selam serak nangi la pen isona bangke la ka selam unji apan governor apan toy nangi hala presiden bang Artimat presiden pan governor pan toy politik presiden saya jakong tu governor pan toy nangi presiden bang la sini tu ni pula pen isia bangke la ke bongo senat tu mapan dak ili tum adim pen la ke pawit det nangi klung et nangi athema la tum police ta chek krong sinon ke karbia thoman tribal man ke theng ke chok ka kam claim lo la pen la pere me mu chot dola nili ili tum amen nc la bongo senatu hem mi ke ta thek Angela Chu ASDC pen CPIML ka chok ason hedi ili tum hanang pa chok ya kam claim ji mini tu la pen rat tu man papisu gi la ke la pen APSL si anong ki jung non jo gi la tu la posi la bongo sena phan ke ili tum chere pe me nangi lang pe me nangi ki long long le la tu man ke tum chek nang mo si ta theng ke theng nang ni police phan ko dai det nangได้รับพัฒน์ก็ดูนี่ตรงน้องเสียหิซับเอ็นบอมล่ะอะไรเงี้ยส่วนดูโอ้โหน้องนี่ลีอเมนอินุนมาให้นี่ผู้จอดแล้วจะฮัลโหลตัวมันนิ่งเร่งน้องดักมาให้เดียกับเพื่อนเงี้ยละสิฮัลโหลตัวมันเป็นเดียโต้ละเป็นน้องเจลkeดูน้องมาเกบิกรามฮันเซลปูร์ซิงกิมุงlo Samson Teron hala law secretary la pen ge Dhanesar Rong Phar la pen ge Chesterfield Crow la pen Nobokanto Ingti Katha la tuman non si jail Bapuram Crow la bang proxy jail sino andola Dhanesar Rong Phar bangke mo advocate ni li chingkilo advocate na than pinia lang ni phan ge pejok det ko hala kapre ka tom bangke hala bang throk du yelang hala tom bangke mo phia tarik se akes turki pusi ne badara tha nang itu mas reli ka peli ki bialo kisung bangka je tong ke la BJP tum pusi pu police tum han hoi beret kuman ne pressure biveret pula ni tum atom han pe dulong le dan ngi theng nangi pu he aprang ne ki theng na theng thi ni li tum han ja atumi dik pe ni tum nang theng ki cheng la ke kumat ni si ke claim buni tum information long lo la bang ke BJP ben ka cherap si ke claim pu la ke BJP tum lo ya semet ke la tum ka cherap ben ke claim pu si pu la ke right kom sa ki tum pen ke beng pon la pen ka chinne ka hono abang pu pen anduk pulan so bang long mek nang po democratic ka theng ben dei la ta democratic ke thei ka chi chok ka theng bang li democratic pula te la ke eli tum procession dam nang po muni tum han lam pa chi ni nang po election ni tum han nang pa pe hai nang po la hello democratic process lo pini di sia law nang li tum ke dam pen memorandum ke pidam ke kopi pi lo ke jong dam la pen komat pan si la so pin pura lo ka panong lo la ke ni tum India president her excellency Draupadi Murmu phan si ni tum ke look so memorandum ke pin pura lo ke DCC lopo la penel tum directly ta lo jilang by post da la pen moni tum Delhi da lo da aku ni tum ini tum repen mata aku pidam tu jilang pulo dei lage by belong hidu lage alam nang ka kam tur ke la forensic be ke mati forensic be alang li phan ko matong ke than lo ne bible long son do pu alang li la pen sinang nang ang tur ai Lucifer ke hedi aprang hot ar nam aphan ke ro la alidar la amar hala kamatha pusi pu bang aphan ro baret ko pia tam lo ke do ni phan sinang pero nang ike pu bodi bible long ke pu amar alang ni ar nam ke alidar pe ke chen dan ni pu na ho Arnam alidar hai, amit hang alidar aphan ke chen dan ni rowing tumte alidar aphan kapuyo amat Arnam nang turjor dak pe pirki papewang apu anatu nang marpi la lo kiduna tum do pulata la sinonta ili tum ma thamimi forensic beta Lucifer long kiduna bang loma di Lucifer man ek alidar ne di sedalang li ta kidun loma theo alang li si Lucifer alam ke ba lapuyo ni tunge ma thama chu te la swala lapuyo alam man ke ai ili choman alang li ke Christian hong hari lang select pick punang pugaret lo ke di alang li hong hari adhor mo ko pin doya phan alang li pilo eklem non nang tanda ni eklem etlo akitam na tuge print etlo a poros na ni mithang poros na si ni tuge print ni hong hari phan lang select den ni akitam print di ma poisa poros ka poros be mithang poisa la yo la si
Lucifer alam ke lo pelo Lucifer pelo te lam kan ni kita alam da dok pik ko sipu te kan da te lun da lun te ko sipu ni li ke kan da te ni lun da lun te ke la ben ni li lam da dok ko ni ke aho kalam ni than ko le aho kalam ni than ke lam dok ni ke ti la ke ni an ye la te ka ma tha dam et la te Lucifer alam li ke ma tha ma te Korean sing be ke ma tha den man alam li la Lucifer alam dong do bomba la po arju memelo la po Kasi sa isi na Mendung non anda special court ka silam nang ido. Alang litum special court no anda silam lelang. Hala special court do nang i hala da allo nang litum lang no. Do pik hangyang. Gerson andi si me ilitum man ke chok ke theng hadi. Lam na maning yelong le hadi. Hala section 3 la pen F along or go F man lima P F clause P along hala da ke tok do. Nilitum mo phan rally da papidulong nangi po alam hada ke tok do. Sita non gelata sela Atrocities Act SC&ST Atrocities Act Assam government ke NA der man non ke ilitum ka complain ya thai da bedet BJP tum lang FIR nili tok tang ke tang lo ke nap pi dam lak lagi la pen ni tum la ke case claim nang kok la ke FIR pilo de case la ke athema la ke bongo sena ke la ke jong si bongo sena kali pode police tu tak se hala agari ke kacong hu agari ke CRPC long alodo kacong hu agari ba kacong hu ahom poti ke abos tu ke en long li en lo te hala ta kacong hu son lo ke la po ke ni police tu la ke en lo ke ni police tu la chong hu det lo la sini tu la ke case dan ko la ke la consent la tu non ta nili tu ma tu mi dik sena pe chok tu lo sita hala tu lo ke police ram dum ni li itu malong si police na itu mga nangirap nun tuwali ilito mga napisundu pini da joy king matini dak pen hala ring bong homa pumli na long ke procession ni dam ko bisi kisum matini kita ilito manang pedam long ledet lake ilita SD and SC atrocities atrocity man itu manang chenek lagi la BJP tumpen apangke Athema along tinda aning kang sampen sedi nangidun aning karong bansi nitung ichuyun da pipe ke di pinata chulong leke dia lang litum sit alang litum nang dun lo athema ilitum adet jok nang yi ek jok nang yi po phan lok lo alang litum na litum la posi rat apan gen ni choro lo la pe nangidun ni tam do olang gari pin ni ka ve pot alang litum han na ni choro is karbiang long chot kali ni dum di mahasau ta claim na bli lake kal ke than mati rat apan ke than kam ke lake ni dum claim bek ko lake mothe hala da ka bangge is karbiang long bangge non 144 CRPC order pape do ko aman no mati dum claim long le det wa lake te arni sila phuloni long alam